Delfi vormel üks podcast Ringiga ees . stuudios on saatejuhid Kaspar Ruus , Kaspar Kütt ja vormeliekspert Tarmo Klaar . tervist , head kuulajad , minu nimi on Kaspar Ruus ja eetris on järjekorras kolmas Delfi vormelibroadcast Ringiga ees . külalisteks on nagu ikka kaassaatejuht , vormeliekspert , Via Play telekommentaator Tarmo Klaar . tere . ja isehakanud F1 fänn Kaspar Kütt . tervist no täna oleme tulnud siis siia , et rääkida eile õhtul , Eesti aja järgi eile hilisõhtul olnud Miami GP-st ja eelmisest nädalast üldse vormelimaailmas , et , et olgu siis öeldud , et Red Bull võitis selle hooaja juba neljanda kaksikvõidu , Max Verstappen võitis , Sergio Perez teine ja nagu sel hooajal tavaline , Fernando Alonso , Aston Martiniga oli kolmandal kohal , et, et alustuseks enne kui sõidust räägime , küsiksin teilt niimoodi , et kuidas see USA show meeldib , mis seal püsti pandi eile , nii põhisõidu eelkõige üldse seal Miami ringraja juures ? eks sellega on niimoodi , et need , kes on tõsised tegijad , ma pean mehi, silma spordimehi , need sellist asja ei seedi väga . aga see on Ameerika ju . ja kui sa tahad müüa , kui sa tahad , et see ala oleks populaarne , siis tänasel päeval ega valikut ei ole , sellepärast et mo- , mootorisport , ükskõik milline neist konkureerib ükskõik millise teise meelelahutusvaldkonnaga . et see on paratamatu , et sa pead kuidagimoodi silma paistma ja olgem ausad , kust on tulnud selline populaarsus USA-s ? tänu Netflixi seriaalile , ei kuskilt mujalt . tänu , tänu Netflixi Drive to Survivali , tänu sellele , et F1 on sotsiaalmeedias mitme , mitmekordselt aktiivsemaks läinud , ja tänu sellele tuleb üldse mingeid fänne USA-s juurde , et selles mõttes tuleb tõesti öelda , et show , selline uhke tule-show ja tutvustamine , kõik osa sellest mängust , jah . selles mõttes näiteks et tavaliselt etappidel on ennem starti siis teatud aeg , mingid tunnid , selline siis võistlejate noh , jutumärkides tutvustus , kus veetakse neid suure poolhaagise peal , avatud poolhaagise peal siis mööda rada ringi , et rahvas näeks oma iiduleid , esiteks nad on üsna kaugel raja peal , turvatsoonidest lähtuvalt , eks ole , teiseks tihtipeale need sõitjad omavahel räägivad juttu , nad on kogun- seljaga rahva poole . et mis nagu selle asja mõte on , kuigi seda tehti ka seal USA-s , nii et selline tulevärgiga ja litritega ja tantsutüdrukutega avamine , noh , minu meelest täiesti asjakohane tegelikult , sellepärast et on ju tegemist maailma tippringraja sarjaga . ja tegelikult need mehed peaksid endale aru andma , et kui nad tahavad lihtsalt põristada , siis sa saad ükskõik kus põristada . aga kui sa tahad niimoodi teenida , nagu sa teenid , siis sellel on oma põhjus . seal on vaatajad , seal on reklaamiostjad , see on koostöös omavahel kõik see show business ja sport . midagi ei ole teha , see on tänapäev . ütleme seda et , et et eks sõitjatele peab meelde ootama , kus , kus nad palka saavad , et miks nad üldse saavad nii suure raha , on tänu sellele , et reklaami inimesed maksavad neile raha palju . ja noh , olgem ausad , sõitjad olid vist küll üsna kriitilised ja võib-olla jah , võib-olla küsimus on see , et ütleme , kui napilt enne sõitu teha seda nii-öelda uhket uh, tutvustamise uh, , kuidas ma ütlen , tutvustamisseremooniat , mis seal siis oli , aga jah , selles mõttes need raha ju , mida F1-sõitjad teenivad , on ju , ütleme , tavainimese mõttes väga , täiesti müstilised summad ja ma arvan , et ei ole nagu liiga palju küsida , kui need seal natuke tagasi annaks ja paar korda fännidele lehvitaks . kusjuures minu jaoks see oli huvitav , see tagantjärgi tagasiside siis sõitjate poolt , et kui mitmed sõitjad , kusjuures noh , iseloomulikult välja arvatud Hamilton , ütlesid , et tavapublik ei kujuta ette , kui palju me peame suhtlema publikuga ja me oleme palju lähemal publikule , kui enamu spordialasid , ma mõtlesin , oota millest te , mehed , räägite , millest te räägite ? seal poksialal , seal on piiratud sel- , seltskond , see Pedaklav , sinna sa saad suure raha eest . tribüünide peal , inimesed ei pääse autode vahele kõndima , ma mäletan seda aega , kui Bernie Eklast on , tegi nii-öelda eksperimendi , ta oli veel siis pukis , viimaseid aastaid , ja siis mis etapp see oli , polegi tähtis , aga otsustati , et on selline äh, nii öelda siis autogrammide andmise siis sessioon ühel hetkel seal . ja ka imets oli nii populaarne , huvitav , täiesti hämmastav , inimesed tulidki kohale . no mida kuradit nad seal tribüüni peal siis vahivad , huvitav , kui nad ei taha veel lähemalt näha , et kust see üllatus nüüd siis pärit oli , huvitav . ja ma toon võrdluseks selle , et et kui see noh , F1-i sõita räägid , et nad annavad palju intervjuudid , siis ma tooks võrdluseks autoralli , kus antakse ühe mm ralli nädalavahetuse jooksul antakse iga sõita annab mingi mitukümmend intervjuud iga katse järel , tihti ka katsete eel , kõik need päeva lõpud , päeva keskpaigad , kolmapäevad , pühapäevad , et , et selle kohta ma ütleks , et seal on nagu , sõitjad peavad liiga palju võib-olla isegi vahepeal suhtlema , aga rallimehed ei saa isegi kiivrit ära võtta , enne kui mikrofon juba aknasse topitakse . jah , iga kiirus katse mhm. lõpus , eks ole , see võiks olla samamoodi , et tuled boksi peatusesse , vahepeal lükatakse nui nina alla sulle , eks ole , niikaua kui rattaid vahetatakse , ütle paar sõna , et noh , mis ajakirjanikud võiksid ju lihtsalt mees , meeskonnaraadiosse sisse saada ja küsidagi sõidu ajal , et kuidas emotsioonid on ? no nii palju on ju asi arenenud tegelikult , et viimastel aegadel , kui see , kes vaatab siis sealt F1 TV pealt , siis seal ju tiimi peal ikkagi tegelikult see raadioside on sõidu ajal ka . et see on selline tõsine innovatsioon tegelikult , kus kõigil on silm on pulkas , peas on närvid läbi , eks ole , küüned on kõik ära näritud ja siis mingisugune ajakirjanik veel lendab sul kõrvaklappidesse sisse , et kuule , mis värk praegu oli , et see on midagi nagu pudenes või ei puden- , kus pudenes , mis asja ? ma isegi mäletan kaks tuhat kakskümmend üks kurikuulsat Abu Dhabi GP-t , kui siis äh, inglise kommentaatorid küsidki , Kristjan Horneri käest keset sõitu , et noh , mis siis juhtub , et Hamilton võidab tiitli , noh , meil on imet vaja , et võita ja siis juhtuski ime . aga rääkides sõidu poolest , laupäevane kvalifikatsioon andis niisuguse , kuidas ma ütlen , mõnusalt intrigeeriva seisu pühapäevaks , et mis seal oli , et Peeres oli esimene , Alonso startis tema kõrvalt teisena , Kevin Magnusen Aasiga neljas , Leclerc ja Verstappen mõlemad tegid seal spinni ja , ja käisid rajapiiretes , kes vähem , kes rohkem igastahes , Verstappen alustas üheksandat kohalt ja , ja Hamilton oli kolmeteistkümnes kui ma ei eksi ajasõidus , et , et selle pealt lootsin mina eile väga põnevat sõitu , noh minu jaoks nii põnev sõit , sellest jäi asi nagu kaugele , et ma ei tea , kas oli , oli seda naiivne loota , et seal võib-olla kuidagi jõuvahekorrad läksid selliseks lõpuks , nagu nad läksid või , või oleks oodanud natuke rohkem intriigi eilsest sõidust ? no eks seda intriigi seal sõitjate vahel oli , noh näiteks see , et kuskil nüüd seal pidi olema inimlik eksitus , miks Leclerni auto ei liikunud . sellepärast et noh , ta oli ju täitsa nagu kanad akus , aga pealtvaatajatel oli kindlasti päris põnev vaadata seda Magnussoniga heitlust , kus nad seal kord üks DRS-iga sai mööda , kord teine , ja käiski selline ütleme , järjestikustel rajalõikudel kohtade vahetus , et noh , see oli suhteliselt põnev . aga et Verstappen tuleb nagu kuum nuga läbi sulavõi , no ega selles ju väga , väga ei kahelnud , arvestades veel sellega , et seal siis kuueteistkümnenda , seitsmeteistkümnenda kurvi vahel see ülipikk sirge oli kasutusel , hoolimata sellest , et tee- lühendati seal ka , seitsekümmend viis meetrit , kui ma õigesti mäletan , võrreldes eelmise aastaga , siis see tee- lõpp helikopteri vaates oli ikkagi masendav vaatepilt , kui see Red , Red Bull ükskõik kellele siis järgi jõudis , siis ühel hetkel oleks nagu turbanupo vajutatud . see oli muidugi kohutav . aga mis ma etteruttavalt ütlen , mida sa küll küsinud ei ole , ise küsin , ise vastan , et minu jaoks oli suur üllatus , et turvaauto ei käinud kordagi rajal . see oli ju sisuliselt tänavarada . ja mitte ühtegi korda . mitte keegi sel viisil ei eksinud , et oleks seina sõitnud , oleks mingisugune tehniline rike olnud , kõik sõitjad , kes alustasid , kõik lõpetasid . et mitte ainult turvaautot ei tulnud , isegi ühtegi kollast lippu ei olnud kordagi rajal , et täiesti , täielik rariteet selles mõttes etapi poolest , et see et oli hämmastav , jah . Ja. aga , aga jah , see Verstappeni nii-öelda tõus oli pigem niisugune paratamatuse edasilükkamine , et see üheksandalt esimeseks pigem oli lihtsalt aja küsimus , kui ta selle ära teeb . muidu , mis võistlustaktikaid puudutab , siis mina millegipärast arvasin , et keegi läheb mingisuguste ekstreemsemate võtete peale lõpupoole ja , ja krutib alla just lõpus need pehmed rehvid , ma ei osanud arvata , et keegi tõesti alguses paneb pehmed alla . sellepärast et noh , jätkuvalt on ju reeglid sellised , et sa pead raske autoga alustama , sa pead alustama raske kütusekoormaga , vahepeal tankida ei tohi ja no ega need , kes seal alustasid pehme rehviga väga kaua , ei sõitnud ju ma tuleks selle turvaauto ja ja kollast lippu juurde tagasi , et, et , et jah , esimest korda sel ajal mitte ükski sõitja ei katkestanud . ja ja sõit oligi noh , enam-vähem nii kiire , kui ta olla sai , selles mõttes , et ühtegi intsidenti ei olnud , turvaautot ei olnud e, . jah , minu arust ka , minu arust , ma ei mäleta , et oleks kollaseid lippe üldse isegi lehvitatud eile , et meenub teil veel mõni niisugune sõit kunagi ? ausalt öeldes niimoodi esimese laksuga ei veenugi , sest et ikkagist osa võidusõidust on ikka kollased lipud ka ja hoi, hoiatused ja ohud , aga tundub , et teile kõik sõitsid nii kiiresti või nii aeglaselt , kui ise tahtsid , et ühtegi viga mitte teha . no tundus küll , et oleks nagu sõitjate koosolekul kõigile sõnad peale loetud , et olge nüüd viksid ja viisakad , no ma usun , et enamus rahvast muidugi ootas midagi enamat , nagu noh , tavaliselt tahakse öelda , et mina ka , ega ma tülinorija ei ole , aga verd tahaks küll noh , kas siis õnneks või kahjuks ei olnud . eriti nagu Ameerika rahvas , kes ikka suurt raha tahab ja suurt show'd tahab , siis ei tea , kas nad jäid rahule selle protsessiooniga . no jumal tänatud , et see sõidueelne tseremoonia oli , et see, just, see oli võib-olla põnevamgi kui sõit neid no päris protsessioon siiski ei olnud õnneks , et ütleme , see uus asfalt , mis maha pandi , see pealmine kiht , konsulteerituna siis Tilke kontoriga , Herman Tilke projekteerimisbürooga , et milline see asfalt peaks olema see oli muidugi samm edasi ja , ja müts maha üleüldse selles mõttes korraldajate ees , et rada oli ju väga hästi puhastatud , hea küll , seal vihma sadas ka mingi kolm tundi ennem starti , aga ikkagi , kui mingi , mindi ideaaltrajektoori pealt kõrvale , siis ainus koht , kus tolmas , mulle üllatuslikult , oli stardifinišisirge lõpp . no see ka lõpuks enam kaua ei tolmanud , sellepärast et seal tikuti ikka mööda sõitma . aga üldiselt rada oli väga hästi ette valmistatud . ja ainus , ma korra veel jätkan sel teemal , et ainus intsident mis mul üldse silma jäi , oligi see kohe avakurvis , kui Nick DeVry natuke kinni pidurdas ja Norris sealt tagant natuke toksas , aga jah , muidu oli selles mõttes , nii-öelda kokkupõrgete mõttes oli väga , väga puhas sõit , jah . Red Bullist rääkides , ütleme lõpuks võitis Silver Stappen , noh , kui ta sai üsna muretult pärast poksipeatust jälle Perezist mööda , võitis suhteliselt kindla võidu , et kuidas selle nii-öelda refistrateegiate pealt tundus , oli seal , oli seal üldse vahepeal Perezil šanssi või , või kuidagi üsna nagu kiirelt tundus , et ega ta Pere- , Verstappenile väga palju lähemale ei tule no, ? Siis... ega ei tundunud , sest et Verstappen isegi enne poksipeatust tegi siin kiiremaid ringe järjest ja hoidis seda vahet siin nii palju , kui täpselt ongi vaja , et et ausalt öeldes ei tundunud küll , et Perez suudab selja taga hoida Verstappenit ka peale poksipeatust , sest et ikkagist kulunud rehvid versus värsked rehvid , see vahe on tegelikult nii suur , et et see oli ka niisugune paratamatus , kui mäks lõpuks mööda saab . no see oli üks asi , teine asi oli see , mida siis takkajärgi analüüsis või no mida jälgis võistluse ajal endine Vormel üks piloot ja kestvussõidu staar Anthony Davidson , et ääretult vähe jagati peresele informatsiooni võistkonna poolt . et need on nüüd , vot need on nüüd need mängud , mida tihtipeale noh , tavakodanik ei näe , ei kuule , kes ei vaata igasugu lisaseadmete abil ja , ja ei viitsi noh , vahepeal ümber lüütelda , see on igavene tegemine ju , noh muudkui kaskeldad seal , parem libistad õlut vaikselt , lased peenega seal nurru ja , ja siis , kui aega on , vaatad seda ka , mis rajal toimub . aga see , need on nüüd täpselt sellised asjad , kus tiim tihtipeale noh , mängib ilmselgelt kellegi kasuks . ja noh , võtame kas või sellised asjad , kui poksipeatuse ajal ühtäkki no keegi kobistab ära no vot , ei lähe see mutter nagu kinni ja kuidagi ja , ja läinud see koht ongi te, tiimikaaslasele , nii et no see on selge , et tegemist on ikkagi tiim verstappeniga . ja kui verstappenil nüüd midagi drastiliselt halvasti ei lähe võistluse ajal või kui ta ei edene piisavalt hästi , no siis hakatakse tähelepanu pöörama ka teisele mehele , ükskõik kes ta siis seal on , on ta peres või olen mina või teie kumbki , vahet ei ole <sus> . nojah <sus> , tegelikult tahtsin ise ka mainida , et Verstappenile loeti ju siis , kui ta seda nii-öelda esimest inti tegi , et talle ju loeti pidevalt , nii kui sa nüüd oled poksis , oled viis sekundit maas ja siis läks paremaks , nüüd oled üks koma seitse sekundit maas , et nagu temal oli see pilt ikkagi kogu aeg ees . ja mul kolleeg Jaan Martiusen ütles ka täna hommikul , et , et Sergei Huberes sõitis selles mõttes nii-öelda natuke nagu pimeduses , et tal ei olnudki nagu midagi teha , et infot ei antud ja püüab nii-öelda nii hakkama saada jah , ja, ja noh , kõik ei ole nii terased ka ja sõltub , millises situatsioonis võistlusel äh, sa parasjagu oled , et äh, nagu Alonso vahepeal vaatab eks , eks ole , teleka ekraanilt , kuidas konkure- või tähendab , võistkonnakaaslane mööda sõidab , et, et oo , hea manööver , et a, mis koha peal ta on , eks ole . ise lendab seal kolmsada viiskümmend kilomeetrit tunnis , aga no nad ongi supermenid tegelikult . jaa , aga noh , Horner , ma ise lugesin , ütles etappi all küll ilusti välja , et, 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 et kõik mõlemad sõitjad on meil võrdsed jah. ja ja , ja keegi eelist ei saa , ag eks see paratamatult ongi niisugune ilus pr , et ei saa ju otse välja öelda . no ütleme otse , see ongi puhas PR-plema . seda lihtsalt noh , tuleb ajada ja , ja jumal hoia , võistlus oli kus ? Miami's . see on ju perese pesa nii-öelda . Ja. ja seal minna ütlema , eks ole , et ei , peres on tegelikult meil number kaks . no sa eluga sealt ei pääse pärast enam . huvitav noh , hooaeg on ju tegelikult ju nii varajases faasis veel , et , et ma ise tahaks nagu küll loota , et peresil seal võib veel natuke ikka lõbusamaks minna vahepeal . nojah , aga vaata , kui sul kogu aeg niimoodi vaip alt ära tõmmatakse , selliste pisikeste asjadega nii , nii-öelda , siis noh , ühel hetkel mees võib murduda , eks ole . noh , halvustamata või vähendamata verstapeni võimekust , kahtlemata ta on väga tugev sõitja . me , me võime kõik vaielda selle üle , eks ole , et kas nüüd PRS on ikkagi teemaga päris , päris samal tasemel või mitte , aga võtame tolle aja , kui Hamilton ja Rosberg sõitsid koos , ärge mul paljud tuttavad on öelnud , et nüüd alles , noh vaadates , kui Potase oli kõrval , eks ole , Hamiltonil , nüüd alles nad saavad aru , kui kõva vend Rosberg oli . aga see oli ju nii kurnav , et Rosberg lõpetas päevapealt karjääri ära sisuliselt , kui ta oli maailmameistriks tulnud , isegi isa oli talle üllatunud , kege käia oli , mis mõttes nagu , sa tulid maailmameistriks , sa olid parimas tiimis , sa oled noor mees veel ja lõpetad ära ? ta alles ju , ta tunnistas tõesti , sest noh , enam-vähem tunnistas alles mitu aastat hiljem , et see oli see tegelik põhjus , et väga pikalt oli see kõigile nagu suur üllatus , et miks sa , miks sa ju karjääri lõpetasid , et aga ta , põhjus oligi see , et noh , ma tegin selle täiesti nagu üle pingutades , ma ei suuda sealt ennast välja saada , et et saada Hamiltonile nii-öelda ühe hooaja vältel nagu temast jagu , see on täiesti ebainimlik pingutus ja selline... no ja ütleme , tänasel päeval Perez versus, versus Verstappen , Perezil on viimane noh , kas nüüd on viimane küll , aga , aga tal on siis lepingu viimane aasta Red Bulliga . ta ei pruugi järgmist lepingut Red Bulliga saada ja see ongi tal viimane võimalus proovida maailmameistriks tulla . ma sügavalt kahtlen , et keegi teine tipptiim teda pära- , pärast red Bulli karjääri palkab ja põhjus on seal , mitte selles , et ta on nii kehv sõitja , et teda ei taheta , vaid peale kasvab uh . -huh. noori andekaid uh -huh. tuleb järjest , uus generatsioon tuleb . no Red Bullil viimasel ajal , kui maks välja , et ta ei ole nende noorte tuttamisega liiga hästi läinud . no see on tõsi , aga ega nad ju ütleme , püssi põõsasse pole visanud , vaata kui palju seal F2-s ja muudes sarjades Red Bulli värvides sõitjaid on , nii et no saame näha . soovid veel nii-öelda midagi Red Bulli kohta no. ? lõpetuseks , et , et see , et sõsartiimis Alfa Tauris Juki Tsunoda jätkuvalt on väga stabiilne ja vaikselt hingab ka peres jälle kindlasti kuklasse ja ja eks näis . no Tsunoda on jätkuvalt minu jaoks selle , selle hooaja positiivne üllataja ja Nick DeVriis täielik läbikukkuja jätkuvalt . et just see , et mees ju oli vormel kahe meister , ta oli vormel e meister , no see vormel e , las ta olla , noh , see on minu jaoks naljanumber , aga noh , nad on niivõrd-kuivõrd ikkagi suhteliselt võrdsed ja ratas ratas sõitmine . kuigi see on rohkem hobikaardiga ja võistluskaardiga võrdlemine , aga ikkagi . et , et kuidas ta nii hädas on , vot see on nagu täiesti üllatav . ma tahtsingi küsida provotseeriva küsimuse , et kaua me Nikolai Tevridovi veel sel hooajal näeme ? see sõltub härra Helmut Marko tahtmistest . tema otsustab . väga võimalik , et ei vea isegi suvepuhkuseni välja . jah , kes sealt F2-st praegu võtta on ? Henry Sauger on üsna stabiilselt vist alustanud . no nad võivad ka Liam Lawsoni võtta mm -hmm. superformulast . jaa , ei absoluutselt . et tegelikult neid konkurente on küll De Vriji kohale , kui ta samamoodi jätkab , seega pikka pilju ei ole , lusti ei ole . aga kes küll jätkab väga stabiilselt , ainus mees see hooaeg , kes iga etapi nelja parem hulgas ja ütleme , kaheksakümmend protsenti etappidest kolme parem hulgas on Fernando Alonso ja nagu sa , Tarmo , ka mainisid , et jõuab aega veel ekraanilt seal teisi vaadata ka ja kaasa elada . jaa , et selles mõttes muidugi vanameestel on täiesti hämmastava kuidas öelda siis , motivatsioonilaksu all jätkuvalt , et no ilmselge , tema on seda tüüpi vend , et kui ta tunnetab , et auto on hea juba , siis ta annab enda , endast kõik . ja noh , eile poodiumilgi vaatasid , noh kui sõitub , oleks läinud , mõtled , et oo , Alonso võitis , vend oli kolmas . no millal varem on Alonso kolmanda koha pärast nii hirmsasti Rõõmustanud . ja ta pani seal ju tantsupoodimil ja , ja no näe , on tema nagu sõidab täpselt niimoodi , et suu on kõrvuni ja , ja kõik on nagu ja kõik toimib ka hetkel . ja tundub , et ta nagu võtab aina rahulikumalt selles mõttes nagu tõesti , et nagu sa , Tarmo , mainisid jah , et rahulikult , lõpp , siluõppe sirge peal vaatab , et kurat , Stroll tegi päris hea möödasõidu , et kiidame ka korraks , et ta mängib kõiki neid meeskonnamänge , kõiki mänge , mängib väga hästi praegu . no nagu ta ise ütles , et Stroll on tulevik , et Stroll on järgmised viisteist aastat ilmselt esisõitja seal , noh eks see väike liialdus oli , aga no kui papa sul on tiimiomanik , siis no , no tahaks näha , mismoodi papa oma poisile nii-öelda hundipassi annab , eks ole . jah , ega , ega Stroll on nagu välja ka teeninud selle koha vähemalt , mulle tundub , et kui need mõned üksikud eksimused välja jätta , siis ta on tegelikult üsna tublisti see hooaeg esindatud . Alonsole nagu ohtu ei tekita , aga mängib seda number kahte väga hästi . ja just , et ta on küll yeah. rahakoti esindaja , aga , aga ta ei ole aeglane . ja yeah, noh , Stroll on , kui siin punkti seisuga vaadata , on kaheksas , aga selles mõttes vahed on väikesed , et Russell , Leclerc , Sainz ei ole ees nüüd liiga kaugel , et kümmekond punkti siia-sinna , et , et äh. nii et jah , selles mõttes väga korralik hooaia alguses . Mercedes eile sai neljanda ja kuuenda koha , Russell oli , Russell oli siis neljas ja Hamilton suutis kolmeteistkümnelt kohalt lõpuks kuuendaks tõusta , et tundus , et niisugune , mida sõita edasi , seda kuidagi rohkem nad oma hoo kätte said . no võib-olla see on natukene niisugune liigne optimism , et noh , tegelikult mis me siin vaatame siis , mul on see lõpuprotokoll ees , et Russell kaotas Verstappenile üle poole minuti ja kolmkümmend kolm sekundit , Hamilton viiskümmend üks sekundit , et noh , selles mõttes ega siin midagi väga rõõmustada ei ole , muidugi Hamilton jah , alustas kolmeteistkümnenda koha pealt , eks ole , sellepärast et ei saanud , nagu paljud , ei saanud mõistlikku ringi kirja seal kvalifikatsioonis . aga ega neil nüüd selle kiirusega liiga hästi ei ole ja olgem ausad , noh , eks sa tahtsid kindlasti küsida ja teemaks üle võtta Ferrari , et mis neil sel nädalavahetusel selle võistluskiirusega oli, oli ja, mitlem, , see oli täielik hämming . jah , ütleme nii , et mõ nii-öelda tühermaal kinni , et ei jõua lähemale Red Bullile , aga on ka nii-öelda teistest piisavalt kaugele , et võitlevadki Aston , Mercedes , Ferrari , siin vahetavad omavahel kohti , kolmandast kaheksandani , et kes saab selle õnneliku poodiumi , siiamaani on Alonso , aga aga tegelikult need vahed ei ole liiga suured kolme meeskonna vahel . no kuidas selle sõidu puhul , eile see Arvo natuke mainis ka , et trsi alad olid lühemad , et , et kuidas see , see seal tundus , ma ei tea , mis toimivad ? minu jaoks oli kõik okei , no kes minu juttu on varasematel aastatel kuul kuulanud , need teavad , noh , mul on palju vaenlasi sellega seoses ja muude asjadega seoses nii kehv mees ma ka nüüd ei ole , et mul ühtegi vaenlast ei ole . et äh, mina olen põhimõtteline DRS-i vaenlane , ise . minu meelest ei ole , tuleks päevapealt tuleks see jama ära lõpetada . et äh, veel kord , kiireid premeeritakse . mis mõttes nagu , ja ma toon seedehäireteni näidet Indicaarist . Indicaaris tänavaradadel , ringradadel , kõigil on kasutada lisavõimsust , see push to pass inglise keeles , eks ole , reeglina see on kuskil kakssada sekundit terve võistluse peale , noh , võistlus on , ütleme , rusikareegli järgi enam-vähem sama pikk , kui on vormel üks . ja võid kasutada kakskümmend sekundit korraga , mitte rohkem , noh , see sõltub ju raja , rajalõigust , eks ole , kus , ja võid kasutada millal tahad , kus tahad , võid kaitsta positsiooni või võid, võid kasutada selleks , et rünnata kedagi . ja see on jälle oma , omaette selline huvitav mäng seal , et siis jälgid seda taktikat , kes ajavõtuga vaatab , kui palju nüüd kellelgi seda boost-to-passi järgi on , palju seda lisavõimsust on , kas on , kus ta seda nüüd kasutab , kas ta üldse kasutab ja lisaks sellele , kui sa kasutad lisavõimsust , siis on muidugi see mäng jälle , et kütust kulub rohkem . nüüd kas sul kütust kulub või tähendab , jagub selleks jälle , et et kogu see noh , lisavõimsus ära kasutada , see tekitab oma , oma nüansse jälle seal taktikam Kõigil on võrdne . täielik võrdsus , aga DRS on ju saatanast . kümmekond tagasi , kümmekond aastat tagasi katsetati FÜS ka või oli väga pikalt , oli see KERS-süsteem , mis oli olemuselt sarnane , et kõik sõitjad said mingil määral lisajõudu iga ringi jooksul siis teatud summa hobujõude juurde , jah , ja see oli hästi lühikese perioodi jooksul , kui õigesti mm -hmm. mäletan , see oli kuidagi veider , Joonats siis arvutasid , et kauaks seda kersi jätkub ja kui kaua , kaua teda jälle laadima peab , et see oli mingi kuus koma kuuskümmend seitse sekundit . just jah , hästi väike summa ja. selles mõttes jah , et kõik said kasutada , aga see oli ka , noh see tegi küll põnevamaks mingil määral , et kahju , et see ära lõpetati . jaa , aga see , ütleme see analoogindikaari näol , kui seda rakendada , oleks kõik hästi ja noh võib jõ , võib-olla jõuaks , jõutaksegi väga paljud asjad on ju indikaalist üle võetud , turvaauto , siis Hans , siis on need siis küljekõrgendused kiivri kõrval , see , seesama nii-öelda peatugi ikkagi siis jah , mi- , mis tegi muret seal Verstappenile vabatreeningute ajal , see on ikka USA-st tulnud . no sõitjatele jällegi , ma siit loen ka ühte artiklit , et nemad olid jälle teistpidi kriitilised , et miks seda lühemaks tehti ja , ja nii Mercedes , et Hua kui ka Alonso ütles , et Alonso ütleski , et et ju siis arvati , et Miami's on nagunii kõige lihtsam mööduda , et tehti veel niimoodi . aga mina küsin selle peale , miks peab olema lihtne mööduda , huvitav ? et mina sellest jutust aru ei saa , teisipidi saan , nad on nii mugavaks läinud , olgem ausad , eile , ega vist appen ka tihtipeale , oli näha , et tegelikult võiks minna . aga mis ma siin riskin , ma ootan see pool ringi ära , tuleb see kuueteistkümnenda kurvi ta- , järgne ülipikk sirge , sirge on pikem kui elu , hea küll ma jõuan . Maris no Tapini olid kõik need möödasõidud üsna niisugused mur- , mur- , murevabad eile , jah . et , et jah eh, , kuidas , kuidas sa vaatad ? jah , et eh, ei olegi suurt midagi lisada selles mõttes jaa , et et eks nad on mugavaks muutunud tõesti , et eh, sõitjad eh, jah , on mugavaks muutunud . no kõige parem tõestus selle kohta , et see DRS on saatanast ja saab ilma , on esimesed ringid , esimesed kaks ringi , kui DRS-i kasutada ei ole mis siis toimub ? siis toimub lahing . siis ja. toimub lahing , täpselt . hull rabelemine ja rapsimine . ja keegi ei kurda . aga miks meil ei ole esimesest ringist peale teeressi , huvitav küll . nojah , siis nagu tänane tõdemus on , et sõitjad on liiga mugavaks läinud <laughs> . on küll , mina väidan <laughs> küll , jah . Küsin niimoodi , Kevin Magnusseni sõitu kuidas hindate , alustas neljandana , lõppeks sai kümnenda koha kätte , et , et Väga ega , ega vist liiga palju rohkem ei olnud nagu aasilt nagu nii-öelda okay päris pika sõidu meeldis talle oodata no, e . no ei olnudki loota , et head punktidki kätte sai , et see on Haasi jaoks kindlasti juba väga suur võit ja ja iga punkt loeb siin lõpuks to tootjate arvestuses , et ma arvan , et nad võivad rahul olla seal kümnenda kohaga . ei no küll nad rahul on , aga takkajärgi seal Magnusson ütles , et need uuendused , mis ka nende võistkond siis tõi eh, , Miami'sse , et need tema jaoks toimisid , et seni hooaja algusest oli neil kogu aeg , ütleme , ühe spetsifikatsiooniga auto kasutusel , nüüd kas uus põhi toodi vist sinna Miami'sse ja veel midagi , ja see parandas auto käitumist talle meelepärasemaks ja oli näha ka , et ta tundis ju ennast üsna kindlalt , veel kord , need võitlused , need kahevõitlused seal Lecleeriga , need olid tegelikult ju nauditavad mm . -hmm kuigi varjamatult ma olen öelnud jah , ma hoian pealt dekläerile , aga mulle meeldis , kuidas Magnussen võitles . jah , Magnussen täitsa nagu korralikult pidas vastu , seal mitu kurvi selles mõttes , head , see lahing oli väga mõnus vaadata , et ei ole ainult , et Ferrari saab mööda , ongi korras , vaid Haas võitles kohe vastu ka . vaid üleüldse , et noh , vormel ühes viimastel aastatel on niimoodi olnud , et kui keegi korra saab mööda , siis läinud ta ongi . aga nüüd oli see on kolm korda seal , kui me eksisime . no midagi sellist ja. , jah , jah kuidas teile tundub selle nüüd viis , viis etappi on läbi , jumal , kaheksateist on veel ees , aga ütleme selle esimese paari kuu jooksul , kelle võib-olla auto on võrreldes avaetapiga kõige rohkem nii-öelda edasi liikunud ? no vot nüüd panid pirnisi nüüd , no selles mõttes võib-olla , võib-olla ongi Haas tegelikult mõningas mõttes ja, ja , ja noh , ega eks siin kõik , kõik on, on oma autosid arendanud . Ja, aga Haas on nagu , ütleme nii , et stabiilselt muutunud vähemalt teise kvalifikatsiooni meeskonnaks , et sinna top viieteistkümnesse nad ikka jõuavad päris stabiilselt mõlemad , jah . aga kui nii-öelda allakäijatest rääkida , siis ikka me McLaren , Mercedes ei ole kuidagi mitte midagi korda saatnud ja need uuendused tundusid justkui nagu veelgi halvemini mõjuvat autole siin Mi- ma ei tea , kas valesse kohta krutiti need uuendused külge või midagi , see oli tõesti no, täielik hämming , kuigi neil oli seal igasuguseid tehnilisi probleeme ka , et peastril seal see pidurisüsteem ei toet- , ei töötanud ja veel mingeid muresid oli ? nojah eh, , eile mõlemad Piesti ja Norris käisid ju nii-öelda varakult , hästi varakult tegid poksipeatuse ka ära ja aga tegelikult nad sinna a la kohtadele , ma ei tea , kaheksateist , üheksateist lõpuks püsima ei haidnudki , et no ja nemad alustasid ju pehme rehviga ka , nemad olid ühed neist . ja on teil veel midagi Miami KP kohta , mingid mõtted ? tunded ? alpiinid tegid täitsa hea töö , mõlemad prantslased olid stabiilsed punktides ja tegelikult võitles ka üsna visult, visalt siin Leclerc'i ja Hamiltoni vastu , et et päris pikalt püsis või hoidis neid oma selja taga , kuigi , kuni , kuigi lõpuks saabus paratamatus , aga aga kaheks-üheksas koht on väga head kohad minu meelest alpiinile . ei , olid , olid selle koha peal tõesti , alpiin täitsa okei okay. ja noh , veel kord , et muidugi McLareni selline noh , see on õig- , õigus , et see on nagu vähikäik täiesti praegu mida etapp edasi , selle , seda hullem tuleb , tundub asi olevat ja , ja Alfa Romeo ka tegelikult väga head muljet ei jätnud , kuigi seal kvalifikatsioonis oli juba Botas , noh jätame selle kümnenda koha kõrvale , aga vaatame just võrdluses Guanyu Zoghu'ga , et ta oli ikkagi nädalavahetusel kiirem kui Guanyu Zoghu , varasematel etappidel siin on jäänud selline mulje , et noh , Zoghu sõidab Botase üle . kas nüüd see ongi selline ärkamise moment , noh saame näha , kui nad Euroopasse kahe nädala pärast tagasi tulevad ma nägin , oli , Soome meedias oli vist välja toodud , et oli öelnud , et nüüd läheb iga sõidu paremaks , aga noh , sellest lausest ei oska me mitte midagi välja lugeda . jah , eks kõik tahavad öelda , et iga sõidu küll jääb paremaks , jah . aga seda ka veel , et vaatamata sellele , et McLaren on siin üsna stabiilselt noh eh, , pehmelt öeldes kohutav olnud , siis nad ikka hoiavad seda viiendat kohta , et ühe etapi niimoodi vedasid välja väga tugevad kohad ja , ja hoiavad ikka viiendat . Ja Austraalias olid kuues ja kaheksas , Aserbaidžaanist on üks üheksas koht ka veel ette näidata ja siis ega rohkem esikümmet McLarenil ei ole . noh , nüüd ongi see teema , et kindlasti Euroopasse tuuakse jälle uuendusi , noh , Imolosse järgmine etapp tuleb , eks ole , et kuidas need nüüd toimivad ja see ongi see trikk nüüd , kuivõrd noh , nutikad on insenerid üks asi ja , ja kuivõrd adekvaatsed on need simulatsioonisüsteemid seal et kuidas need noh , aerodünaamika osad nüüd siis , mida uuendatakse põhja kallal , nähakse kõvasti vaeva selle pärast , et põhijõud vaadab seda survejõudu , et kuidas need andmed , mis nad arvutisse saavad , on korre- , korrelatsioonis tegeliku eluga . sest tihtipeale on see , et kuskil keegi on programmis mingi näpuka teinud programmi kirjutaja , eks ole , neid programme ju kirjutatakse tegelikult toetudes reaalsest elust saadud andmetele , see käib ju sedapidi , eks ole siis on tuuletunnel kasutusel ja siin on tugevamadki võistkonnad olnud hädas , et ühtäkki neil tuuletunnel näitab aiateibaid nii-öelda , et ollakse väga lootusrikad , kui tuuletunnelis tulevad oma uute lahendustega , lähevad rajale ja tegelikult ei tööta . et siin näiteks noh , Ferrari'l ka läinud nädalavahetusel nüüd , see oli huvitav , et Leclerc just ütles , et auto käitus niimoodi , nagu ta terve nädalavahetuse ei ole käitunud võistlussõidus et äh, tasakaal oli täiesti paigast ära , et nüüd siin ongi küsimus , et ka ja , ja see just , et hüples palju ja põhi käis vastu maad , no eriti alguses , no eriti alguses muidugi kütlus, , kütuse , kütuselast on suur A , aga te olete kogenud mehaanikud kõik , kõik on ju välja , välja arvatud , tea , teada , kui palju ta madalamaks läheb , palju ta tõuseb , kui kütus kulub , et äh, kas seal oli nüüd inimliku eksamisega tegemist või mis , raske öelda noh , nüüd on kaks nädalat aega nii-öelda paberid natuke rohkem korda saada , et siis , siis tuleb ju järjest kolm nädalat GPs-id , et Imola , Monaco ja Barcelona . no nii ongi , et ütleme , kui , kui vaatame nüüd tagasi , Bakust alates kuue nädala jooksul viis etappi ja siis vahepeal kuu aega oli lihtsalt nina nokkimist , noh , tegelikult noh , see on nüüd liialdus muidugi , aga noh , tänu sellele , et Hiina etapp vahelt ära jäi mm . -hmm et praegu see koormus , see mahv on ikka meelatu , mis võistkonnad hakkavad saama . jah , ja siis on , nojah , pärast Barcelonat on jälle kaks nädalat pausi , siis tuleb jälle samamoodi tihe graafik jätkub , et , et eks see kakskümmend kolm etappi on ju ikkagi , aastal läbi lõikus , on ikkagi päris , päris raju kalender . ikkagi täiesti metsik kalender , et kakskümmend kolm , nii suurt summat ega ei näegi kunagi mäletan aegu , kui täiesti tavaline oli teha mingi viisteist-kuusteist etappi aastas ja see oligi täiesti adekvaatne summa pilootidele ja nad ütlesidki , et see on niisugune enam-vähem ideaalne , et nojah , sellepärast et praegu kui vaadata , see kakskümmend kolm etappi , see mahutub enam-vähem sellesse samasse ajavahemiku aasta jooksul , mis ma- , mahutus mingi kakskümmend etappi , et ega jõulude ajal ju ei lõpetata . see lõpeb ju vara , jah , vara detsember , novembri lõpp on see jah , ja algab ju märtsis , et päris pikk aeg jääb tegemata . Viiendast märtsist kahekümne kuuenda novembrini , kakskümmend kolm nädalavahetust . jah , see on ikka päris , noh võib ju öelda muidugi , et mis pöörane , et NASCAR sõidab siin kas see on kolmkümmend kuus etappi aastas või ? viiskümmend kaks nädalat on ta , aga noh , see on niivõrd-kuivõrd lokaalne sari , eks ole , see ongi USA-s , noh USA muidugi ei ole nagu Eesti nii väike , aga , aga ikkagi noh , siin päris nii võrrelda ei saa . aga noh, noh , nagu me en sõitjad on mugavaks läinud . absoluutselt ! programm ja muidugi tiimidele ja kõikidele mehaanikudele , inseneridele , ega see ju kõik lihtne ei ole , noh , nii palju kodust eemal ja ei , seal , see on selline poissmehe ja valelise naisterahva amet rohkem seal tiimis töötamine , nii et ega noh , kes on kas või Adrian Newi raamatut lugenud , mina olen seda kaks korda lugenud muuhulgas , noh , ega tal on juba üsna mitmes kooselu , nii et aga kas e tõmbame saate kokku , on teil midagi veel Miami'st öelda edasiste mõtete kohta , edasiste etappide kohta midagi ? sa mõtled järgmistel aastatel Miami's või , mis võiks toimuda või ? ei , no ma noh, noh , mõtlesin pigem <sus> seda aastat , aga jah , mine tea , mis tseremooniad järgmisel aastal Miami's on , jah . ma ootaks ikka veelgi suuremat show'd , kui me juba järgmises aastas räägime , siis mida veel saaks teha , toome , toome veel mingid kahurid välja ja saame veelgi rohkem tüdrukuid ja teeme , teeme ikka väga korralikult selle show . no mina arvan , et sa ei pea nii kaua ootama , et ootame Las Vegase ära . sellepärast , et Las Vegases saab olema ju ka öine sõit veel kõigele lisaks . et mis ta on siis USA aja järgi on ta koguni laupäeva öösel ju . meie aja järgi siis pühapäeva varahommikul , kui õigesti mäletan kell kaheksa meie aja järgi hommikul on start . et ja seal sõidetakse mööda seda noh , kuulsat Las Vegase strippi, strippi jah nii et see ei ole küll stardifinišisirge , aga noh , võib vaid ette kujutada , mis kellad ja viled seal mängus on . aga noh , Miami kohta ma tahan seda öelda , et tõesti see rajalõik , mis seal oli , selle liiklussõlme all , selle mitmetasapinnalise tasa, liiklussõlme all , see neljateistkümnes , viieteistkümnes , kolmteist , neliteist , viisteist kursis , see eriline sikerdamine seal , et sõitjad jätkuvalt sellega rahulolematud , ma saan , siin ma olen nendega nõus , aga kui niimoodi vaadata , noh , seal peab , peaks siis süvenema , et võib-olla see rada siis peaks hoopis kuskilt mujalt minema , sellepärast ega selle koha peal väga mingit muud lahendust leida on suhteliselt keeruline . aga mis oli positiivne minu jaoks ikkagi , et see äh, uus asfaltkate , tundub , et see , see toimib . sest eelmisel aastal , kui esimest korda sõideti , see ju reaalselt tükkidena tuli lahti . Need võimsad autod lihtsalt koorisid lahti või , või, või rebisid lahti, lahti, lahti selle asfaltkate mm -hmm. jah , et see oli täitsa uskumatu tegelikult . Mis mulle veel viimasel hetkel nüüd eh, Miami GPS-t meenus , et eelmine nädal pärast Bakuud eh, rääkisime sellest , kuidas Esteban Ocon oli seal eh, , teda tervitasid nii-öelda trobikond fotograaf , et tegelikult seekord oli väike intsident , ähvardas ka , kui ma ei eksi , siis Norrisel , kes eh, läks , sõitis boksi teele niimoodi , et seal üks kas kaameramees või fotograaf oli , oli nii-öelda liiga , liiga tee ääres seal , kui ma õigesti mäletan , minu arust juhtus nii eile no selliseid juhtumeid võib ikka tulla , aga nüüd täpsustati jah , siis seda protseduuri , et millal võivad igasugused fotograafid , ajakirjanikud , poodiumitseremoonia ettevalmistajad minna boksideele või , või seal läheduses toimetama hakata , et see on siis sellest hetkest , kui viimane auto on finišilipult läbi sõitnud . nii et ühesõnaga on ikkagi noh , järeldused Bakust on tehtud ja loodetavasti neist suudetaksegi ilusti kinni pidada ? noh , lootus sureb viimasel aga ma arvan , et selle mõttega tõmbamegi tänasele saatele joone alla , et tänud teile mõlemale aega leidmast , saatesse tulemast . ja mis seal ikka , kohtume siis järgmine kord , kui on Imola , Imola ringrajale sõidud sõidetud ja punktid jagatud , kõike head ! järgmise korrani ! nägemist ! Delfi vormel üks podcast , ringi ka ees .